Wow. Lily was a little girl, afraid of the big white world. She grew up within her castle walls. Now and then she tried to run. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama aku Oktavianti. Nah, di video kali ini aku akan unboxing sesuatu. Tada, ini sengaja aku nggak buka dari tadi sore, paketnya udah sampai, tapi aku baru buka sekarang demi bikin video ini. Sekarang kita coba buka. Ini adalah ring light. Aku nggak tahu ini bagus atau enggak, tapi dari tampilan luarnya aku merasa sangat kecewa karena kelihatannya kecil sekali. Coba kita lihat ya. Bismillahirrohmanirrohim. Tapi sebelumnya kan jangan lupa tekan tombol subscribe di bawah. Wow, ternyata aku lebih suka yang ini. Siapa yang merasa waktu kecilnya sering banget main ini dan paling suka kalau misalnya udah beli barang-barang elektronik itu pasti dapat ini. Nah, ini dia ring lightnya. Ini ada tombol-tombolnya. Aku nggak ngerti sih masih. Kita coba ya. Kita coba colok. Ternyata colokan ujungnya kayak gini. Berarti kita butuh kepalanya, kepala charger. Coba kita colokin. Mana nih? Wow, oh my god. Wow, ternyata begini. Cie, jadi terang banget. Wow, ternyata tidak mengecewakan ya. Nah, jadi mungkin aku tinggal beliin apa tuh namanya? Apa sih? Itu deh pokoknya. Kakinya di bawah. Wow, terang, kita coba di sini. Wow, terang banget. Oke, simpan. Nah, mungkin hanya segitu aja. Nih. Nah, memang aku belinya juga online, makanya aku nggak tahu gimana bentuknya. Cuma aku tahu ukurannya aja. Jadi ini tuh dikirimnya dari luar negeri, dari Cina. Memang aku belinya di Shopee. Nah, jadi buat kalian yang pengen beli, ini harganya murah banget. Kemudian kebetulan kemarin juga aku ongkirnya free karena aku juga sering pakai Shopee, makanya aku dapat cashback begitu. Jadi aku dapatnya ongkirnya gratis. Wow, aku seneng deh, seneng banget. Ini ada, kita coba ya. Kita coba ini tombol-tombolnya. Kita tambah ada yang min. Oh, ternyata kalau minus, kalau yang ini, yang tanda minus ini, dia lebih terangnya lebih redup. Oh, gini ternyata kita bisa atur cahayanya ternyata. Kemudian di atasnya tuh ada tanda plus. Oh, berarti ini untuk menambah keterangannya. Berarti kan udah tahu kan, udah kelihatan juga kan kalau misalnya kita tekan ini, nah cahayanya tuh jadi lebih terang. Kalau ini ya lebih redup. Kemudian di tengah-tengahnya ada kayak tombol ini, kelihatan nggak sih? Tombol yang panah kebalik itu.
Nah, itu kita coba ya, ini gunanya untuk apa. Wow, ternyata ada yang warna kuning juga. Coba kita lagi tekan. Nah, kuning agak ada putihnya juga. Nah, ini putih semuanya. Oh, berarti ada yang putih semua. Habis itu begini warnanya kuning. Kemudian ke begini. Nah, warnanya ada kuning di tengahnya. Kemudian di pinggirnya sini ada warna putih. Wah, ternyata tidak mengecewakan. Aku seneng deh. Walaupun ya hanya kecil, tidak terlalu besar. Nah, intinya aku seneng banget udah punya ring light ini. Harganya juga murah, terjangkau ya, sesuai lah. Jadi sampai di sini videonya. Jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.